C'est bon? Ah bon? Yes, yes, yes. Ouais, poti un poku gi mi. No, a fika du Facebook. Hello, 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 den fan fu mi, mi e kon, mi e seeka wan sani. Mi mus seeka en na, mi mus seeka en na a taa se tu toch. Hello. Hello. Soso lobi, soso lobi, soso lobi. Yu abi a numéro? Non, numéro di mi poti fu a bel. Luku un si. Ah, puu a bali fu yu telefon. Soso lobi e kon miti un te na ten. Unsrefi sabi wan pikin so lati. Ma sani e taanga fu du. Pourquoi? Pourquoi i poi? Message Facebook. Ya ben kaba. Wakti, mi e seeka wan sani. TikTok, o fa anga, o fa e go anga wi? Facebook, soso lobi. Soso lobi, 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 lobi e go miti un pe te un de. Un si taki te mi kon mi nái de na direct mi e wani bigin toch. La Queen taigi a dungu pikin so dipi a faya go na soso. Maucha, soso lobi e go miti un, lobi gi ala den fan fu mi, ala den di e power mi, soso lobi gi un te na ten. A sujet ya mi e wakti fu wantu sama kon ete, bika di mi o bigin mi ná o man naki go anga baka, da den wan den di o kon doo na mindii. Da kande den á yee fa a sujet bigin, da den e taki lawlaw sani, dus da mi e wakti pikinso moo, da wi o bigin. Un tag sama wi e tag, ma lobi e go miti un pe te un de. Mi sabi taki gaanse fu un o komoto baka, bika a sujet den di mi o lancer tide ná wan sujet di wi o lobi. A ten neti fosi wi o man gi a faya sujet di wi abi fu gi. Da mi sabi taki gaanse fu un o komoto dyonson. Ma toch a video fika gi sama di wani go luku, da ai go luku. Soso lobi gi un. Wi e yee a poku. Sister Domeni. A sata wi o sutu. Anga ala san un kisi. Da mi hopu taki un de ipi seefi tu fu sutu den sata de. Mi de, mi de, mi de, mi de, ai go moi, Randy, ai go moi. Langa un mu yee te na ten toch, i seefi sabi. Na ape. Soso lobi gi den fan fu mi fu TikTok èn den fan fu mi fu Facebook. Èn den fan fu mi na ala den peesi. Soso lobi gi un. Lobi, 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 lobi. Mi o abi fu bigin bika mi ná o man holi en langa, want mi mu go du fu moo lati tu. Èn du fu moo lati na un seefi sabi na Luciano e de na ape du fu moo lati. Non, yu á lati, mi á même pas bigin ete, yu á lati seefi seefi. Oké, gudu, mi breiti, leli furu fu mi, èn mi breiti kon taki en, want na ala sama e taki en, son sama den e kibi en. Na a taki ya Madrian lobi. Ei. Dus dan mi breiti i kon taki en. Soso lobi e go miti en, tante Kileli, den moo pikinwan fi i de di e kon a ondoo, gi den les tu. Mareska, pe i de, Yen tu, pe i de. Soso lobi, pe Marian de. Den fan fu mi, un sutu den arto kon gi mi meki mi si. Gaanse fu u á lon komoto baa, bika u e aliki taki a wan keliki poku e pee, da u e si enke u o go a ini a keliki ini. No, tide u á de a ini a programa fu keliki, u á de a ini a programa fu Lucion Fire Time. Lucion Fire Time na moo lati mi o man gi u dati. Èn mi de seti seti gi u ye, bika tide a o howtu na a se de. Lobi, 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 lobi. Mi de, mi de, mi na Kalpol, yu na antibiotique, o fa a e go anga yu? Efu na wan Kalpol, soso lobi e go miti pe te i de. Odi, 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 odi gi ala sama. Mi hopu taki u o paati en go moo fawe, bika te mi e kon anga a bunbun sujet, u nái wani paati en. Ma te mi e kon anga a sujet fu a nyan pipi toli, fa i mu leki a uman, ai paati te, da ala Facebook a fuu. Ma te a bunbun sani e kon, u nái paati en. Lobi e go miti u. Wakti ete 1 minute. Bonjour, bonjour, bonjour Galimo. Soso lobi. Bonjour gi ala den. Soso Lava, big up e go miti. Soso lobi. Mi épingler wan numéro di u kan bel efu u wani gi u advies. Mi poti wan nombu di u kan bel kon ne en tapu. Sama di wani gi en advies. Efu wan sama yu e si enke sama o sabi, a no abi toobi, yu e sikiifi kon. A no abi problem fu dati. Useefi seefi, a fu useefi ede u de ya, u e gi useefi a power, u e gi useefi a kaakiti. Den sani ya be de fosi. Èn den disi moo bun moo enke fu u e waka e bel e gongosa. Waka e kuutu sama hii dei. Waka e taki négatif. A betee u de ya, da u e kengi pakisei pikinso anga useefi. Lobi. Bonjour, mi bisu. Ala den peesi pe e luku, odi. C'est bon, la queen. So, tout d'abord, mi o bigin a sujet fu o de wan sujet di a de wan tabou. Dati wani taki a ini u busikondee sama a de wan tabou. Èn fu saide a de tabou, mi e feni taki na omsen, u e teki sen, da son sani da u e kibi den, u e teki wan beenki da u lai en go a ini da u tapu en. Go kibi, omdati yu o fii sen. Glow Air, moi, merci, oh là là, c'est trop chou, merci beaucoup. Kenisha, soso lobi, lobi, lobi e go miti u. Den fan fu mi fu Facebook, pe u de? Den fan fu mi fu TikTok, pe u de? Kenisha, soso lobi. Mwa, mwa, mwa. Lobi gi u ten na ten. Soso lobi. Oh, Lulu, ma chérie, merci. Ouais. Donc, a sujet di o de tide, a wan sujet di sensible. Fa den taki sensible a ini Dyuka baka? Oh, sensible. I musu fusutan en. Dati wani taki den nái taki en furu, a sani di u e taki ya. Da u o taki about den man di e verkracht den pikinwan, efu gaanwan, efu te i taki no, i no wani, den di e banda e go anga taanga. Den sowtu lebaman de. Den pédophile. A ini Dyuka u e taki a banda e go tu. Bika winsi i de gaangaan sama, ma a foseli i no be wani, a banda e go. Na so no, den fan? Tout d'abord, na wan de nen u o taki. So mi e bali odi, odi e go miti ala den fan fu mi. Lobi e go miti, useefi sabi, Koroni. Lobi e go miti Wageningen, lobi e go miti Saamaka kondee, tapusei, Bransi, ala den peesi, Foto, Frola, big up e go miti pe te i de anda. Lobi e go miti den botoman fu mi, lobi e go miti Mongo, den taximan, den skowtu, ala sama lobi e go miti, te na Holland, Europa, ala sama lobi e go miti, big up e go te na Bordeaux pasi anga Toulouse. Toulouse, mi hopu taki i de na ape èn i mu kon reageer. Lobi e go miti u te na Brest, ala fasi, lobi e go miti Mareska ape te a de. Soso lobi gi ala den busikondee sama fu mi, surtout langa langa te a langu, den Saamaka sama fu mi, big up e go miti u te na ten. Den Kotika fu mi pe mi e fii a switi fu a pipitiki fu mi tu, lobi e go miti u te na ten. Gi ala den Aluku sama tu, ala den Pamaka, den Ndyuka sama fu mi, mama anda, lobi e go miti u te na ten. Soso odi gi ala den sama, ala den Creole, ala den busikondee sama, ala den Ingi, den Kuli, den Yampanesi. Soso lobi èn wan switi odi fu a sata Weekend Love e go miti u. Ma di na tide a ná Weekend Love u de, tide u e kon kengi pakisei, u e kon kengi idei anga useefi. Bepaalde sani e pasa a ini a libi ini di a no de fanowdu fu a pasa. Dan tide un weli fu un kibi en fika a ini benki ini, un e booko a gaasi ape, un e booko a makti ape. Sama di wani, yu e kon taki, sama di wani, yu e kon bel, sama di wani, yu e gi wan power. Ma den wan di o kon na a live fu mi fu kon teki negatief, fu kon taki negatief. Mi abi den bakaman fu mi, den di o lamalama yu, den di o ligeli anga yu, efu yu no koni bun so, efu yu no man wasi fu a neti moo, omdati yu o kisi, yu kon lul, efu yu si wan sani di un e taki ne a nái pleisi, kande yuseefi de a ini, yu e du den sowtu leba libi de, dan a o hati fu yu kon taki lawlaw comment. Dan efu yu de a model de, ne yu si mi live, taki na om a sujet de mi e taki, pina komoto, bika yu o kisi mankeli zomaar. Èn yu no mus denki taki na di yu no de a un fesi. Mofu wata sali fu un kisi anga en. Eeye, yu o si taki yu no man siibi fu a neti fu san un o du anga yu. Soso lobi e go miti un. Den di e power mi, lobi gi un te na ten. Lobi. Merci beaucoup, ma Lulu. Soso lobi, soso lobi. Èn a e gi kakiti. Soso lobi. So, La Queen, kon mi dringi wan pikin baa wata fu kisi a kakiti, want yu sabi taki a siki sani de ya, ma tellement mi de kakiti, kakiti, yu o taki, a frow ya e teki a siki, ma a no siki, ma efu mi taigi un san e miti mi te kaba. Hey! Lobi, lobi, lobi. So, tide wi o taki about omen sani e pasa. Sari sani. Sari sani. Wi o taki about winsi wi e gi toli fu Lucian, winsi Lucian e gi taa toli fu omen taa sani. Ma a ini a programa di de a ini a yali ini ya, wi o abi fu e booko sondoo, wi o abi fu e opo sondoo, kon a ganda di be de kibi, di wi abi fu tyari kon. Gi mi ye, mi á sabi gi un, ma mi feni taki son sani e kon de ya, wi abi fu booko en. Èn efu yu no booko en, a taawan o go e de ape fi yu taki, o, ai, da na so mi mu libi. O, ai, a na so mi mu libi. Ma te a doo booko, da yu di de ape di e luku, ne yu de a ini a problem, da yu si taki, o, soso kali mi e kii miseefi, a ná mi wawan de a ini a problem ya, na omen sama de a ini a problem ya. Tu daba wi o go a den man, soseefi uman, want yu kan taki en man, ma a de na uman. Ma di na un na baakaman, un e kibi sani, da un nái si sani, un nái yee sani, winsi a sama sabi, ai tuusu en kibi, da yu o taki uman nái du sani, uman a ná leba, na ala sani na man. Ma a de na umanpikin di de so tu, un e feni en na den bakaa, da un e si enke bakaa e law. Ma a bakaa, bika saide den o taki en, ma busikondee sama un ná o taki en. Da ala sani un e feni taki na di den bakaa e law. Den bakaa nái law, ala san e pasa na Yampanesi, ai pasa a Kuli, ai pasa a Dyuka, ai pasa na bakaa, ala sowtu, a soseefi ai pasa a busikondee sama. Ala sama abi fi en, ma busikondee sama di den kali busikondee, a ná taki baakaman, ma busikondee, un e moo furu kibi un sani. Un nái wani taki omsen. Ne e tyari ala hii sani na a goontapu ya. Dan mi be wani un taki a baa go na den man, den uman, den di e violer den sama den di nái wani. A sujet de na wan sujet di un mu taki. Fa un si sowan sujet a ini a viol ini? Wan uman di á wani, wan pikin di ná a mofu fu taki, wan meisje di ná abi fa fu taki, da yu, da yu e banda en go. Wan beibi di nái taki abe, da yu, da yu e banda en go. Fa un si sowan sani? Mi sa taki gaanse fu un ná o wani piki. Un sabi saide un ná o piki? Di yu o sikiifi, taa sama o si, da gi un na wan negatief, da den o gi yu gaantaki, da den o du disi. Den sani de mu stop. Bueno, verkracht. Den sani de mu stop. Mi de ya e go saafi saafi, setje. Fa anga sowan toli, saide sowan toli nái boskon? Saide te sowan sani e pasa un e tuusu en kibi? Efu mi abi victime a ini a sani ini ya, ne sowan sani miti yu, i ná abi fu reageer, ma sidon pii da i aliki. Fa un e si sowan sani? Soso fi yu man, i no wani en, da ai foseli yu e taki no, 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 fu te gbili, bre busikondee sama abi a libi de. Te a uman taigi yu taki a no wani, ma a de anga en taanga bun ati, a taigi yu taki a no wani, fika i go a ini wasi osu go naki yu tetei. Efu i no man naki yu tetei, yu abi wan pikin pooti moni fi i rei go suku Dominikan, efu Sineisi, efu iniwan nasi di i wani, da i go soki. A moment di yu anga a sama de kaba, ma a taigi yu taki negatief, busikondee sama e si en taki da yu a mi uman, da sama mi mu go, da yu e banda a uman anga taanga da a go. Efu na wan wetiman efu wan taa nasi, ai porter plainte gi yu. Da san den sama fi yu o taki? O, uman anga man, a di a á wani en moo, ne a go naki pampila gi en. Ma i sabi a degu. A degu di yu e fii taki a moment de yu á wani. Un nái sabi en. Da u busikondee uman seefi, te den sani de e pasa anga u, da u e de fu u gewoon, bika u e feni taki a normaal. Ai man. A so u si enke. A so u si enke. Gaanse fu u di e luku mi ya, u ontmaagd kaba. U sabi fa ontmaagd ati. Imagine wan meisje di á seks ete. Da wan gaangaan man banda en go. U si enke a o de ape e teki ten fu e pasa en lobi e gwe e kon? Est-ce que u si enke a so a o go nen? No. Fa i wani a fii a ondoo anda? Fa i wani a fii a ini en libi? Fa i wani a fii a ini a futur di e kon? U si enke a wan bun sani? Da te a sama fi yu o du a sani, a omu, a baala, a buurman, a papa, efu a masanenge, efu yu eigi p'pa o du en, da u o teki a taki de, da u o kibi en. Da san u e du anga a sama di a sani miti? Te mi e taki un mu aliki o, mi si wan sama sikiifi taki a no busikondee sma wawan. A so meke mi e taki te mi e bigin de live, un mu kon fu aliki san mi e taki, want di yu o kisi en na mindii, yu o go sikiifi wan sani di yu no mu sikiifi. Mi taki a de na den taa nasi, ma a tabu de ai booko bika den e kon taki en. Ma u enke busikondee sama, bepaalde sani e pasa a ini wi ini, u nái taki en bika u e fii sen. Èn om fu sen, son sani u e teki en da u tapu a ini beenki ini. Dati na gi u busikondee sama. I denki taki son umanpikin e de ya, da wan man banda en verkracht, efu na verkracht u e taki en, banda en violer. Da a kon taampu a tv fesi, da ai taki so wan man violer mi. San a o denki? A o denki taki efu mi kon taampu soli ana so baa, mi mma o si mi wan fasi, mi famii o si mi wan fasi, mati o si mi wan fasi. Kande mi ná o feni man. Den futur man di mi mu feni ná o wani mi bika den banda mi go. Na dati o de ne en ede enke busikondee uman, enke busikondee pikin, enke busikondee sama. Omdati a ná abi kaabei. Omdati a nái si den sani ya furufuru a u busikondee sama. Da a ná o taki en. Da a o guli en. Da a ná o go a sikowtu. Da a ná o go a wan tii. A ná o go a wan famii. We da fu saide a nái kisi a kaakiti fu go a wan tii efu go a wan famii? Fu saide? Omdati ai sen. Omdati di mi o kon gi i kaagi, yu enke a tia, yu enke a sisa, yu enke a omu, yu enke a neef, da yu o taki mi á mu taki. Da yu o kibi en poti de taki kibi ná taki. A sani ya a sen yu o gi i mama, a sani ya a sen yu o gi iseefi. Fu saide yu mu sen yu di wan problem miti? A ná yu mu sen. Na a taawan di du a sani anga i de. Efu na wan tii, efu na wan baala, efu na wan omu, efu na wan opa, efu na wan buurman, efu na masanenge, efu on san, ne en mu fii a sen. A ná yu mu fii a sen. A ná yu abi a sen de fu tyai. A ná yu abi a zondu de fu tyai. Èn yu enke a mama, efu a tanto, efu a sisa, efu san, efu mati, efu baya, efu san nen. Sowan sama ke kon a i, kon taigi i sowan toli. Ná booko kiki ne en tapu. Ná teki en, da i tuusu kibi. Un no oli busikondee vergadering, efu na vergadering den e kali en. Un no oli busikondee réunion. Da un de ape e swi, swi, swi. Un no du en. A ná wan bun sani. Un sabi san un e du anga a taawan ape, a yu enke a sama di pasa a ini a problemi, un sabi san un e du anga en? Un sabi san un e du anga en? Un e teki en fu kiki. Ai switi gi u. Omen peesi de. Mi e taigi den sama de di abi den problemi ya taki peesi de. Ná feele, ná sen. A moment di soso a fosi pasi di yu o si en taki a tyai. Taigi i famii. Taigi i mama. Taigi i entourage. Den sama den di daai anga i, taigi den. Meki den kali en bali. Ma yu, yu o sen fu taigi i mma. Efu yu o taigi i mma, efu yu o taigi i ppa, efu yu o taigi i sama, da wi o kibi a taki. Da wi á sabi taki a leba de, da a kisi kaakiti. Da di a o kon tweede pasi baka a i tapu tok, da a ná o kon enke fa a be bigin lobi a nai. A ná o kon so. Un e fusutan san mi e taigi un. A e go a ini un tonton ini san mi e taki. Un e kon na den pisi fu viol. Mi no sabi fa son sama abi a deki ati ape fu luku wan uman, dan yu taki yu o banda en go. Peesi de fu pai soki. Efu yu no wani nyan boulanger, yu o go nyan endroit. Dati wani taki a abi Sneisi, a abi Alalabu, a abi Afika, a abi Haiti, a abi Dyuka, a abi san yu wani. Di fu yu go pai, dan yu o luku a pikin fi yu de. Yu o luku a sisa pikin fi yu de. Yu o luku yu granpikin. Dan yu o taki a dati yu wani soki. Yu ede nái wooko bun. Sowan sani ne a pasa taki a pikin kon, ne a gi yu kaagi kaba, mi si enke a sama de un mu tyai en go tapu. Un mu tyai en go a lanti, want ede nái wooko bun. Dan un o fika ape, dan un e go. No luku, ne a so a abi, a so a de kba. A so. So omu, a momenti di yu o fii taki wan omu langa ana gi yu a yu ana, ma yu si a kaabu yu ana kwe kwe kwe, ma na yu eigi buulu de ape. Na ogii du sama. Lon go taigi yu famii direct. Kali yu p'pa yu taigi, kali yu m'ma. Den mama seefi tu, mi e taigi un taki a momenti di yu meki wan meisje, na yu baya. Na fu yu a mu leli bepaalde sani. Efu a no leli bepaalde sani, a o seni fu kon taigi. Yu meisje, te a e kiya e kon, a e bigin e kon, bepaalde sani soli en. Un si son omu de ya, a ná fu fii wan fasi. Yu mu e luku en bun, be na a meisje fi yu seefi a mu wani go sidon na en bowtu tapu. Na fu ape a e bigin lobi ana ne en kaba, yu no sabi, yu e si enke na omu. Dus bepaalde sani useefi busikondee sama, un e lusu useefi towe gi. Un á mu lusu useefi moo anga son sani. A goontapu á de enke fosi moo. Yu o luku taki, o, a wan manpikin mi meki. Mi sa fika en de gi a sama de. Te a pikin daai kon baka a yu osu de, a boi di yu meki, bika a wan boi yu meki. Te a daai kon baka a osu, efu kande te yu go teki en baka, efu san o pasa. A pikin e kee namo. A pikin e kee namo. San e pasa yu enke busikondee sama? Yu nái luku taki wan sani so kan miti en. Bika na wan manengee. Da yu e wasi, yu e gi Calpol, yu e lobi sani, yu e disi, yu e koli, a e kisi feba. Efu yu no koni, a dede, da san yu o taki? Fio fio kii en. Omu wisi a kii en. Famii bakuu kii en. Famii disi kii en. Trons. A leba di yu tyai a pikin go fika de, yu no sabi taki a banda a pikin boi fi yu de go. Pasa a no pasa, ma san a foseli a baka anda, a tyai dede kii en. Un nái de anga a arrière-pensée de, un nái de anga a bakadenki de. Bika na manpikin yu meki. No. No fitoow. A momenti di yu si a bigin bali, mi e gi un en fanafu tide, a momenti di wan pikin fu un bigin bali, a wan pikin boi, efu pikin meisje, lon tyari go a data. Merci ma Lulu, soso lobi. Un tyari en go a data. Ma yu o de ape taki kande a kisi feba. Yu o de ape taki kande na disi, kande a dati. Da yu o holi en fika a osu. Yu o gi famii ogii nen. Yu o gi famii banti ogii nen. A goontapu no bun seefi seefi, te a no bun moo, na ala den sani ya na den e kon e pasa. Den pikin, yu mu e bigin leli a pikin fi yu fanafu a e bigin e kon. E leli en, ná abi fitoow na omu, ná abi fitoow a baala, ná abi fitoow na ná wan leba di yu e si enke manengee ya. A fosi momenti di yu o si wan fu den, winsi na yu baala, ma a tyai ana kon oli wan pepete fu wan sani, wan fisi, un de wan fasi, un de bigi bigi wan fasi de, taigi a mma. Meki a corrigeer en na a pisi de. Ma efu a pikin kon taigi yu, yu naki en kpep ne en ana namo. A kaba. San na a sani di yu naki en na ana? A nyan wan sukusi yu o naki en, a fufuu wan sani a kasi yu o naki en, a e taki taki taanga yu o naki en. Gi en ala sani na normaal. A viol hipi a ini busikondee sama. Èn a moo ogii, bika saide, na nawnaw e go a useefi. Na yu omu o go a yu. Na yu baala ne o banda yu go. Na yu papa ne e feti fu gi yu bee. Yu si fa u kon bigi ya? Dan mi si son sama di en pikin anga en mma pikin, na a wan p'pa den abi. Ma yu aksi yusrefi fa dati kan. Na den leba libi ya den manengre e du. Dan a mama srefi e teki en gaan bigi mofu, dan a sidon, dan a tapu en gbu. A nái taki a taki. A nái kali kuutu. Den nái du ná wan sani. Den nái porter plainte. Den nái du neks. Den e feni en taki eeye, san a du de a á du bun. U bali en yee. Dan den sidon. A á du bun. A di na den nái kii sama moo na a se dungru osu sani fu u ya. Den sani de a ná sani fu de a libi. Den sani de na fu kii. Ma di na u á man kii den kaba, da te den go a sitaafu a ná fu komoto moo. Ná 10 yali sitaafu de ape. Soso fi i lobi a nana mbobi enke wan pikin meisyo, da yu a mi omu, ma i freli mi a mbobi. Ná sani fi i komoto moo, di yu o komoto yu o du ogii, yu o kii sama. Da den ogii i du de, di yu e si kele taki a baala fi i di yu e kii ya de na ogii i du baala, da yu o teki kansi o fika i pikin gi a neti go a peesi. San i wani a du? A o du moo ogii toch. San na a moo ogii di a o du? A o banda en go. U si enke na ala uman de ya di wan famii banda en go, efu wan omu, efu wan baala, efu wan neef, efu wan buurman, na wani a wani. Mi á taki den kon booko yu osu, ne den banda en go. Den leba de, den nái yee. Di den o booko a osu fi i kon teki san anga san den abi kaba, ne na fu den gwe fu den saafi. Na ape den e kon suku fu wani banda i, takuu giili fu uman fu wani banda i go. Den dati de, te den teki a sani pe den e waka e gwe, na ape den mu dede fika. Den nái yee. Ma a entourage fu u na u na u no, a ini a osu no. Fu saide u e sen? Fu saide te i sama du a sani, te i tyari a taki go, u e protéger a sama de moo enke a wan di abi a pen? We, mi e taigi den sama de, den di abi den problem de. A moment di a tyari na kon, a moment di a du wan sani anga i, ná feele. Opo, ke yu a pikinenge, ke yu a ná pikinenge, opo, taigi i mama, taigi i p'pa, taigi i omu, taigi a winsi den e fon i, taki. Te i si taki san i de ya, i taki, den nái du neks, te i go a sikoo, taigi juffrouw, taigi meisje. Efu i abi telefon, efu i mma telefon de ape, ma i si taki san a de ya, i mma nái du neks, naki a nombu, bel go. Mi á sabi san na a nombu baka, efu na 115 fu Saanan. U man ya na 17, efu 39, 19. Naki nombu seefi. Omdat di i taigi i mma, a no wani du neks, i taigi i p'pa, a no wani du neks, a nái reageer. Go a sikoo, i taigi i meisje. Meisje o taigi i directeur. A o go faawe. Ná sidon taki, eeye, Gadu, di mi o go taki mi mma o fon mi, efu mi omu o fon mi, efu mi baala o fon mi. Ná feele. Yu abi i preuve toch. Te neti a o koli i toch. I mma gwe ede, te i anga en fika, ai du wan sani anga i toch. Ai lobi ana i toch. Ai holi i toch. A wani si yu ondoo buuku. A o akisi i taki kon luku osi. A yali di yu abi, ai popo yu uwii bigin goo uwii kaba. A moment di a tyari taki de kon a i, taigi yu mama. Efu i mama no wani yee, go na buurvrouw, taigi en, taigi wan sama di o meke en yee, sani go anga fesi. Ná bisi san i mama o taki, ná bisi san i baala. U seni kon, u seni kon, u seni kon. Eya, i kon baka, u tapoter moo, u naki moo a TikTok, u naki moo. U e yee mi? Den leba de ipi. Den e fii en toch. Den e boon. Den abi wisi ati. Sowan e luku taki a sama e gi en moni, a e gi en ala sani, da winsi san a du anga a pikin fi en, a nái taki. We, fanafu tide den pikin, mi e taigi u taki, u taki. I kan de gaangaan uman, ma wan manenge banda i go anga taanga i no be wani, go a sikowtu. Ná sen. Sen ande na a sani de. A ná den sani de na sen. Sen na te i anga wan man e soki a bedi tapu, da i man kon kisi, sondee i be denki, da i mu abi sen, want i abi man. Ma a moment di wan sama du ogii anga i, i no mu abi sen. A winsi na yu pikin, a du en gi en, efu i anga en o koti singa fu paati, no efu a mpa, u koti. U no abi fu de bun moo. Den manenge, a abi son boi den de a ini a osu ini ape. So pikin boi, omdat mi o gi un wan toli. Un busikondee sama, un nái luku go moo faawe, un e luku en leti ya. Da a momenti di un e luku en leti ya, un nái sabi taki pedofili de a ini a osu ini fi yu. Yu o, a gaangaan manengee na yu, a o du den sani de. Pedofili, un no sabi taki a e bestaan a ini busikondee sama no. A ná wani den nái wani uman libi anga uman a osu. A momenti di un si taki wan tifi un nái libi anga uman a osu, wan baala, wan neef, wan sani. Ná pasa ne en doo mofu anga yu pikin. A ini a momenti di a nái libi anga uman a ini a osu ini, da mi o taigi un fu saide ye. Na swa, na wan busikondee man anga man e libi, ma a no man taki en, bika un e si en, èn yu no wani sama sabi, da yu nái libi anga uman. Efu na swa, na pikinenge a lobi, da a nái libi anga uman. Pedofili lai ye. Yu fika yu pikin meisyo de. Te yu o fika en taki yu fika en gi omu go a ganda. Di a o kon, di a o kwelenge, yu ná o sabi. A tyari pikin enke enseefi, yu ná o sabi, bika yu ná o de anga a denki. We fanafu tide un mu sabi taki un mu de anga a denki de. Efu yu abi wan pikin fi yu, ma yu e tan anga wan baala fi yu, efu yu e tan anga en, yu abi boi, ma a e kee wan gaan kee, na fu kaba moo so, tyai en go a data. No de anga a denki taki eeye, na bika a fika anga den baala fi en. Un no de anga a denki de. A didibi de now, na ala sama e kobroiki, na ala peesi a de. We si son gaan manengee fa den du man teki wan beibi, da den banda en go. A yu e si taki a ná abi fusutan toku, na leba, na didibi, den sani de na fu koti en toli fingi te a goto. Èn efu yu si en taki a oli a pikin fi yu wan fasi, a tyai wan fasi, no sidon. No tapu yu mofu. Efu a be e gi yu nyanyan, ná abisi, yu e feni nyanyan a taa se, Gadu de. Wantu libisama di e boo, bika den de na a goontapu ya, den e boo fuke, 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 fuke. Da te a sama o du a sani anga yu, da den abi wan libi fu den o go e taki. Fika en gi Gadu. Gadu e juge. Fika en gi Gadu. O, na so? We, efu yu án opo taampu meki moiti anga yuseefi, Gadu ná o langa wan ana gi yu. Èn a ini a goontapu a abi Gadu, da a abi demon. A abi Gadu anga didibi. We, a momenti di yu sidon yu nái taki, na didibi teki a bade kaba. Ma a momenti di yu opo paprap taki san a de ya, yu o tyai en waka, Gadu e gi yu a kaakiti fi yu tyai en go moo faawe. Ma efu yu de ape taki, eeye, mi o fika en gi Gadu, Gadu sa sabi en gi en, eeye, Gadu na disi na dati, san Gadu o gi gi yu? A sama sidon de, ai nyan frei, ai diingi frei, ai luku sowtu wan o de baka wan taa victime. O du fasi san fu mi de, ma, oké, tide mi o puu en gi dati, ofu taa wiki na disi ne mi o go. We fika en gi Gadu namo. Sidon, Gadu o yeepi. Ná opo naki en anga tiki. Ná opo go a sikowtu. Ná kali den taa baala efu den taa uman fu wan sani, da u kai ne en tapu. Fika en gi Gadu, want yu e go a keliki. Efu fika en gi Gadu, bika Gadu de. We, efu yu án opo, Gadu ná o langa ana gi yu. A langa di ai langa ana gi yu, a momenti di yu opo ape, ma Gadu de. Ai langa kaakiti gi yu. Ai meki ala den doo e opo fu san yu e go taki, fu san yu e tyari go a fesi, bika saide na 100% yu sabi san a sama du anga yu. Da yu o de ape, da yu o teki yu gogo, da yu o sidon, da yu o de ape, kon fika en gi Gadu. A abi pikin toch, Gadu de. O yu a o kisi en. Yu e denki a pikin fi yu sowtu pen ai fii? A lobiwan fi yu ape. Yu e denki sowtu sen ai tyari? Yu e denki san a du anga en? Yu sabi fa a tyai waka anga en? Yu sabi fa a sama e fii? Yu sabi en futur? Pe ai denki taki est-ce que mi o man libi anga man moo? Gadu, san miti mi ya? San e pasa anga mi? Efu a denki fu kii enseefi? Efu a de, te den sani de pasa, a sama fanowdu wan. Wan toch, a ná taki yu e go palaki en, ma taki anga en, encourager en, power en, toto en. Yuseefi di a miti ape, no abi sen. Taki anga a sama di anga en yu wani taki. Lostu yu boo fu ati, ná holi en fi yu wawan. A taanga, a tuu, ma yu á mu abi sen. A leba di du en, ne en mu abi sen. Ma no fii sen bika na yu p'pa du en anga yu. No fii sen bika na yu homo. No fii sen bika saide na yu neef, na yu buurman, na yu, na ala sowtu leba. No fii sen gi en. Tyai en a pe yu mu tyai en. Meki a no du en anga wan taawan moo. A kan de pe a o go du en ape dati moo ogii. Na ape a o go feti anga en te a banda en kii. Yu o sidon, yu o de anga a kusumi de baka taki Gadu, efu mi be taki baa, lanti be o tyai en go fiingi en a pe a mu fiingi en. Da a kon e de anga wan taa konsensi fonfon de baka. Fu san a du anga yu, anga di yu no taki, a go du en baka. Mi o gi un wan pikin toli. A mi privé toli. San yu mu imaginer, wan pikinnenge di nái taki, san a kan fii. Mi e taigi un taki mi siki, mi siki. Da den strei, ala yuu te den e kon a mi pasi. Den dei ya strei de furu. Da mi komoto taki mi e go a data. Want mi abi wan beyo. Da mi abi wan pikin wan komoto a doo, dati wani taki a beyo. We, da te yu e seks anga a man, den uman enke mi ya, we lobi de frei. Yu e wani te yu paati yu futu, yu sikin moi, peesi fi yu moi. Da yu o go koti a beyo puu. Want yu wani de moi moi gi anda, gi yu man. Efu gi fi bun gi yuseefi a ini yu sikin ini. Da mi go, taa leba sani de a ini anda di den mu puu enke yoyo, enke omen taa taa sani, aiti sowtu sani den koti puu gi mi. Oké. Da di mi kon a osu, mi no man waka. Mi de hii mun a bedi tapu. Baka anda e foseli mi fu ya anga so. Mi no man nyan. Te mi mu nyan anga bansa. Te mi mu didon anga bansa. Mi nái sidon kisi 5 minut. Mi mu opo teki wan taa posisi. Omen yali mi abi? Mi a gaangaan uman. Da mi oli en hii mun anga 2 wiki. Pe mi denki taki oké, mi e go a data baka fu data check luku efu mi de bun. Da di mi e go doo, data taigi mi taki, mevrouw, sowan sama, wi abi fu check anga finga go luku efu ala sani e klop. We, san yu o du, yu abi fu didon. Da mi didon gi a data. A data poti ala sani moi, taa sili verdoof ala sani. A pisi pe a data poti en finga tu, a bali san mi e bali enke den sutu bofo kii tu. Mi yoku a bedi te ala mi sikin e meki grrr, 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 mi e booko dede sweti. Da data o taigi yu taki anda fi yu tapu, yu mu meki wan moiti fu a opo, efuso den o operasi yu baka. Un sabi san na a pen di mi fii a ini a miniti de? Mi no man waka. Da mi a gaangaan uman di gwenti bulu. Da a soso pikin finga ya di mu pasa, ne e meki mi e go dede. Mi e bali enke pikinnenge. Mi kon a osu fu mi mu du en, bika mi mu du en hii wiki pasa. A soso ton ya ne en no man pasa. Fu a pen san mi e fii a ini mi bofo ati ini. Fa a taanga. Da san taki wan pikinnenge, fa wan beibi o dede fu sowan sani? Fa wan pikin meisje o dede fu sowan sani? A pen di mi fii, èn a pen san mi e fii. Da san taki yu pikin boi o go na sowan pe wan pedofili de? Est-ce que a o man tyari sowan pen? Da a sama ape o du a sani anga a pikin fi yu, da yu o sidon. Yu o de ape fika en gi Gadu. Efu na famii sani, a fu leikari famii fasi. I fii a pen san a beibi de fii? I fii a pen san a pikin meisje fi yu de fii? I fii a pen san a pikin fi yu de noiti a be go a man fii? Da yu o fika en so? We, efu mi, na sowan pen mi no man tan teki en. Mi á si enke wan pikinnenge sa teki en. Mi á si enke wan pikin meisje kan teki en. Mi á si enke wan beibi kan teki en. Da te a pikin fi yu o dede, da yu o bali taki a famii sani kii en. Want i no check luku pe a pasa. I no kan de anga a denki taki wan famii kan du en. I no kan de anga a denki pe a go a crèche den kan du en. Da yu o taki i nái tyai a skowtu, i nái taki. Omdati yu o abi sen taki eeye, na sama luku i pikin gi i be go a fesi, ne sowan sani pasa. San na sen? Den masi dati a na fu u. Yu enke wan uman, ne a sani de pasa anga yu tu, yu no abi fu abi sen. Yu kon a mi osu, yu booko mi doo kon fu violer mi, bulu mi, du ala sani anga mi. A pen di mi tyari de, a sama de, a sabi san mi fii. Yu enke a omu, yu sabi san mi fii di yu o taigi mi taki mi á mag taki. Yu enke a tanta, yu sabi san mi fii. Yu enke a sisa, yu wani juger mi. Yu no man. Da yu o taki mi á mu go taki. Da yuseefi tu, da yu o sidon, da yu o aliki san omu taki, yu o aliki san mama taki, yu o aliki san neef taki, efu baala. No. A pen san yu fii de, yu mu opo. No. Opo. Bel. Taigi sama, meke u puru. Sowtu kaka, a so sani bun kopu. A nái wooko to. Efu mi be kan dede gaan, mi no sabi, wan lanti fu be naki sitaafu gi den sama de to. Den ná abi fu dede ye. Ma meki den koti den toli. Den abi wan pikin pijp den e pisi, da den koti den sitaafu, leifalan. Dati wani taki den nái komoto. Ma yu o puu a sama baka 10 yali. Efu a du en wan leisi, a o du en tweede leisi. A o koti 20 yali. Di a o komoto, di a o du en baka. Omdat na wan gwenti gi en, na wan obsédé. Violer a no mag taa ganda. U o brasi puu a toli de gi en, u fika wan pikin olo gi en ke a e pisi. A kaba. Ma da no. Da mi e taigi den victime, den di a sani ya pasa anga den to, u á mu sen. Taki puu a koko di a e boo fu ati. A libi e go doo, a taanga a tuu, ma yu á mu sen. Yu á mu fika en kookoo. No meke a wini a feti de, a nái wooko. No meke a wini enseefi seefi. Meke a go pai fu en fowtu san a du. U e fusutan mi? TikTok, tapoter, tapoter, tapoter. U saka den lobi kon, den arto, saka kon. Saka kon. Da u busikondee sama, sani di u wani taigi u na taki u fika a se pisi fu a sen. Den gaansama ten fu u, na den gaansama ten. Nownow u á de a den sani de moo. Èn te wan sama du a sani de anga yu, no luku taki Gadu, a 5 yali di a du en anga mi o, mi ná o man go a sikowtu moo. Yu mag. Yu sa go a sikowtu te anga 20 yali fu di a be du en anga yu, yu sa go a sikowtu, yu sa poti a plainte de ete, a e wooko ete. Efu yu a pikinenge, yu ná abi 16 yali ete, ma a be du en anga yu, yu abi te anga 30 yali fu yu go porter plainte gi a sama de, ke den sooto en masi puu na a goontapu ya. So wai abi u mama de leba. Leba leba den de. Te a uman fika a pikin gi en go a ganda, yu o denki taki na a p'pa. A e pee anga a tintin fu a pikin meisje e gwe e kon. Den sani di a e du anga en, yu no sabi. A den wan de mu e kisi faya, yu mu e sidon te da yu boon brim. A pikin boi di yu e luku ape, taki a yu sisa pikin, efu a yu pikin baala, efu on san. Yu abi a deki ati de e go du a sani de anga en. Da di yu o kisi en, da yu o sidon, yu o wipi en namo, da a kaba. No, a nái wooko tu. A nái wooko tu. U seki seki pikinso, u booko den sujet ya meki a sani kengi pikinso. U boon fu kibi sani a ini beenki ini. U be taki a den sama kan lai balata beenki, ma u taa sani, u lai balata beenki tu. Bika a ini u e kibi den taki fu u. Que ça soit peu importe, Koti, Kapamaka, Aluku, Saamaka, Dyuka, ala u, u opo. U e pee tumisi tu. Taawan e feni kansi e du, luku wan voice mi yee taa dei ya fu wan man. Abi deki ati o taki. A ná en na a fosi sama di go ne en sisa pikin. Da u abi deki ati, u e si enke a man ape ede e wooko bun. A man ape ede nái wooko bun. Yu o luku fu di a taawan, wan taa sama be du en, da yu o teki, da yu o du. We na fu saide meki a sani e pasa so? Omdat te a pasa so tu, a yee na sowan u mu, sowan u mu du sani. Next dei a du anga en. Next dei a du anga en. Tamaa san u du? Wan taawan o go du en baka. Ma te u seki seki, da a taawan di a o luku taki Gadu bongo. Nono yee. Mi o feele, no, den sani ya mi á mag go du den. Ma u busikondee sama, u teki da u guli. U fika en wante, yu á mu du en moo yee. Tamaa disi dati. Uma seefi e de ape e libi anga. Ei, mi a fosi seconde tu. Boi, da a mu de taki yespeki o go doo na ape, da na lei. Ma mi si enke a ini a fosi seconde ape, yu enke a man fu mi, wi abi fu naki paati wantu ten fosi. Te a na lei, da i kon baka. Ma efu a ná lei, a mi seefi e yeepi den sooto i. Da yu e de didon a mi bee tapu, da mi yee taki i go du sowan sani. Da te i kon a osu, da mi e lafu anga i. Pe den sama abi preuve? A nái wooko tu. Un denki pikinso no. Yu enke mi baala, da i du en. Mi e tingi na i, mi e taki na i, mi e toko na i, mi e du ala sowtu fasi anga i fi i taki a vérité. A nái wooko tu. Ma sowan e taampu, da na ape wi o taampu anga a sama. Nen, da wi e faiti a taawan. Oh, ma i nái denki tamaa a sa de du fi i tu. I nái denki a sa du en anga yu seefi tu. I nái denki dati. Ai switi gi i. Un denki pikinso san wi e du. Den busikondee sama, un denki pikinso. Den leba, den di e fee lontu osu ini ya. Un meki moiti fu den e go a lawman peesi pe den mu go. Meki den sutu den lawman pin. Un no lafu anga den te den du wan sani, da wi e de ape na omu, na neef, na disi, na dati. Merci, Gérard. Un no lafu anga den. Un kan koti singa fu paati, mi anga yu a ná baala moo, mi anga yu a ná sisa moo, mi anga yu a ná papa moo, mi anga yu a ná mama moo. A ná abi toobi, ma toku mi tyai toli kon a ganda. Meki i no du en anga wan taa sama. Den e siki a dede. Na lawman. Un sabi omen sani e pasa ala dei. Ma fi i mu yee en so taki sowan sama go taki, naki pampila taki a omu de lobi ana na a meisyo fi en gogo. Noiti a taki kon. Yu aliki wan anda pasa de baka. Fi i mu yee en so taki den go a skowtu, skowtu feni soso. Noiti a taki kon. Omdat fu saide? Un nái taki. Ma te a kai na a lolo taki fu taki, wi á basi. Te a kai fu un sidon a wan sama buba, wi á basi. Ma pe a olo e leki e towe a wataa ini a osu fi i de, i nái si fu teki a benki go poti fu a kai nen. A á belangrijk gi i, a á important gi i. Merci champion. Merci Peps. A á important gi i. Un sabi omen pikin un e meki den bulel ya. A den bulel o. Ma a strict di un strict, a no man soli enseefi taki a den bulel. Oké. Da di a á man soli enseefi taki a den bulel, pe a o bigin? A o bigin na a beibi fi i. Ne en wani bigin de. Ma na a strict, na ape a o bigin. So meki mi e taigi un taki, a ini a libi ini un mu ouvert d'esprit anga un pikin. Na yu na a mama, a mu sabi taki na yu na a mama. Ma a mu sabi tu taki te a fanowdu fu taki, anga yu a mu taki. Son sani na a pikin mu luku en fanafu bigin fi en, sowtu model a o komoto. Da efu yu e tapu en gi en, yu e banda en, yu e libi wan fasi gi en, san a o du? A o komoto na du fi i hei gi osu ini now. Omdat i nái leli en neks. A no man kon taki anga i. A ná abi taa se pe a mu wani, da pe a o man go. Omu de ape a moo ogii. Tanto de ape a moo ogii. Da yu enke a mama i ná o teki kaba. We wan pikin meki ne a kon so. Un ná kan yeepi, ma na taki ne en seeka sani. I ná o man foseli en fu a de enke fa i wani. No, ma na taki ne en seeka sani. Ma efu a á man taki anga i, san a o du? A o du wan sani di a no mu du. Te yu e bai anga i pikin, a mu si taki yu e bai anga en fu ala sani, fu a taigi ala sani, fu libi switi, fu ala sani. Mais le respect, a mu sabi en tu. I mu soli en direct taki, we baya, we taki ala sani frei, ma na yu na a mama. A lesipeki fu dati mu de. Ma a lesipeki fu dati á de. Omdat i nái tyai na a pikin. Fa i wani a du? A o du wan sani di a no mu du. Soms ai komoto fu a kiya. Èn a komoto di ai komoto fu a kiya, leti enke fa mi e taigi u taki na a sen. Omdat di a omu du a sani, efu di a baala du a sani, u no opo u bek taki. Da a pikin di e go kon, da a si en taki, o, mi omu ben du wan sani, o, mi p'pa ben du so, mi neef ben du so. Den sama fu mi ná e taki, o, da wan sani di mi mag fu du. Da ai go du en. Da te a du en te, den sama o kon a i doo mofu, da yu o feni taki a ná tuu. Yu o feti gi i pikin. I de a ini ede ini takuu. Den libi de u kengi den. Busikondee sama, un kengi un mani. Un tyai en waka wan taa fasi. Den taa nasi di abi den problem ya, ma un e fusutan a taal di mi e taki ya. Un tyai en waka wan taa fasi. No sen fu wan sama du wan sani anga yu. No sen fu wan sama du wan sani anga yu pikin. No sen fu i si buurman. Gadu, buurvrouw no de ape, manku de, mi e si a e go na a pikin fi en. No sen fi i taki en. We no. Ma di buurman o de na a fensi ape, a kalapu mi. Gaan Gadu, fa i pee gi a ekte uman ya. Buurman kalapu esde. Dati yu o man taki. Ma yu e si buurman taki tyai en go wasi a wasi oso, a e tyai a meisyo fi en. Da den e de ape te omen miniti den e komoto, a no kan. I ná o boo gi a toli anga buurvrouw. I ná o tyai en wan fasi taki e san den e kali a meisyo kon, da i taki anga en fi i fusutan. Nono. A e switi gi i fi i e go e pipi e luku. Gongosa fu ain. Un kengi un mani. Un daai en kon wan taa fasi. Den victime fu, den di e de victime fu a sani ya, un á mu e fele. Un no mu fele noiti. Fu a sani ya pasa anga i, opo. Luku wan sama di yu e fitoow. Da i go da i taki anga en. Taigi en san miti i. Ala san pasa anga i, taki, yu á mu abi sen. Te yu e taki, taki. Taki anga ala i siki, taki anga ala i kaakiti. Efu a pasa fers fers anga i, ma yu abi ala den sani, den preuve, dati wani taki yu abi ondoo buuku san a koti, yu abi yapon, yu abi sowtu sani, pe na a peesi pe a sani pasa. Holi ala. Tyai ala go soli den lanti, tyai go soli sikowtu, tyai go soli famii. Efu yu abi telefon, fanga. Abi i preuve, ná feele, ná sen. Feti yu feti fi i wini. Omdat a o de wan siko, wan sani gi yu a ini yu ede ini. Ye. Èn ná feele. Data de fi i go fu e yeepi e taki anga i. Psychologue de speciaal fu den sani de. Ná feele seefi seefi. Efu yu e go a sikoo, efu yu á go a sikoo, yu o feni wan moyen. Na wan taanga sani. Sama di a miti, da a e si en kowownu. Ma a wan sani di taanga te wan sama pasa a ini. Da yu di de wan victime ape, ná feele seefi seefi. Efu i de na i go wan leisi, ne i si taki den sikowtu no wani teki i plainte, ná feele. Go na wan taa sikowtu post, a no wani teki, i go a wan taawan, no wani teki. Sikiifi den bigiman, i mag fu sikiifi, da i seni go gi den. Te na a procureur fu tribunal anda, voilà. Di den o feni en, den o kon na i. Ná feele no wan fu den sani de. Donc a yuu di u enke fa a sama ya sikiifi, psychiatre, psychologue, a ná gi lawman wawan. A moment di wan libi fi i, wan sani ná e go, ma i wani taki pikinso, yu e go a den, den e tyai kon baka waterpas. Efu yu abi wan problem, den e yeepi i puu a problem de a ini yu ede ini. Ná denki taki, o, di mi o go na psychologue, o, da na di mi e law. A ná law yu e law. Da yu enke wan baya, yu enke wan tanto, yu enke wan omu, a moment di wan sama o tyai wan taki kon a i so, teki en serieus. Ná de ape e lafu, no poti a wisiwasi. Gi en assurance fu a mu man taki frei, fu a mu man puu ala san a abi na en bofu ati fu a taki. Gi en kaabei. No poti a wisiwasi, no booko kiki na en tapu. A di a abi fitoow a ini, a taigi i. No go teki en taki da i go taigi mati, efu taawan, efu disi fu a paati. Sidon da yu anga en sidon, da u taki taki fa u o tyai en waka. Efu yu no man, go miti sikowtu, go miti wan sama, da u sidon da u taki a so u o tyai en waka fu a mu komoto bun. Ma di a sama o kon taigi en problem, da yu o komoto, da yu e bali en na a toile so, da yu e bali en so, da yu e poti a wisiwasi, da yu e booko kiki na en tapu. Omdat a ini a moment de yu e fii iseefi taki i bun moo en. A nái wooko toch. A nái wooko. On yuu u e gi kaabei, u e gi useefi kaabei. A yu mu toto en, a yu mu yeepi en, a yu a fanowdu. U e fii mi, u e fusutan mi? Den fani fu mi, u de ya? Ah, wan sama be bel mi, a be e luku seefi, mi de e taki. Mi á na moment fu be bel ete. A tyai be kaba da, tyai de fu kaba da o bel. Ye. A sama di be bel, i sa bel kon baka, hii tu sama be bel, kan bel fi i kon baka. U e fusutan mi? A e go a ini u ede ini. Dus na wan sujet di mi be wani tyai kon fu paati anga u pikinso taki, bepaalde situatie de ya, a so a de kaba. U á mu teki booko ede, yu á mu sen, yu á mu feele, winsi san pasa anga i, ná feele seefi seefi. Taawan de ape, o yepi. A wan di yu si taki den wan ape na booko kiki, no go weli yu ati anga denseefi. Efu yu si taki den o lafu yu, go a sikowtu, go a lanti. Efu a sikoo yu e go, a abi special sama di e de a ini a sikoo ini di yu e go gi kaagi, di yu e go taki den sani ya anga den, di e toto yu go moo faawe. Yu á mu abi sen, yu ná wan sen a ini a toli ini ya, na a leba di kon muliki yu ape, ne en abi a sen. Den man de, a fusutan u ná abi. Sowan e feni uman o, ma a de a ini en ede ini. A abi wan problem, a de a ini en ede ini. Ma te yu luku en libilibi, da yu e si enke a ná wan problem. Ma psychologiquement a ini en ede ini, a abi problem. We na a problem sani en no, na a libi di u e libi anga useefi ya taki, u ná o tyai en waka na a model di u mu tyai en waka, da a taawan te a abi wan problem, a nái man tyai en go a data bika fu saide, ai si enke a normal. A ná o go a data bika ai si enke a normal. Iniwan sama o taki, psychologue taki anga u, gi u na lawman data. We meki mi taigi u taki yu anga yu man kan e go a tapu e kon a doti, u e go miti a psychologue, ai tyai en kon baka gi u. Meki mi taigi yu taki a pikin fi yu bepaalde sani a nái fusutan, yu anga en e go na ape, ai tyai en kon baka, omdat ai suku fu saide ai du sowan sani. Ma u nái du en so. U e feni taki te yu go na en na lawman data. We a moment di yu e si en so, yu di go a sikoo da yu lontu, yu ná o go suivi. Bika den sama fi yu e taki a lawman data, da yu e sidon, da ai kaabu yu namo kweke kweke. Tide yu mu du sowan sani. Oi. Tide yu mu sowan sani. Fu te enke da yu go du en. Mi taki ala den victime fu mi, u opo. U opo. U porter plainte. A be pasa anga yu wan yali, yu abi ten ete. Tu yali, yu abi ten ete. Fu te enke 20 yali, yu abi ten ete. 10 yali, yu abi ten ete. A o go e muliki yu a yu bofu ati efu yu no du en. A o muliki yu a ini yu ede ini. Yu o libi anga man. Soms yu á wani a man oli, soms yu á wani a man du disi, soms na disi na dati, a o go e tyai pikin taki taki fu te enke a kopo libi fi yu a no go anga fesi. We di a ná o go anga fesi bika a man o gwe. We a man no be sabi taki sowan sani be du yu. Yu no be taki fi yu puu en. Ala fa yu o go e toto a man ape, a man o si enke na taa man yu e go. A ná taa man yu e go. Ma na ini yu ede ini ai wooko. U e fusutan mi? A ini yu ede ini ai wooko. Da a moment di a ini yu ede ai wooko, te a sama o kon a direct yu o toto en. U opo a doo, u lusu useefi, u taki anga sama, u go a peesi, no de ape fi yu wan sama kon taigi yu, no teki en de ape poti a sipowtu, teki a tuutuu, tyai en waka, toto en, yeepi en, gi en wan, gi en kaabei. Na yu de ape, na yu a kon. A leba di du enseefi tu, a mu kisi en pai fu te dede. Den somen lawlaw dowen di den e poti ya, na den weti de den mu kon gi en baka taki den sama de, i du en, den koti i toli, den poti wan pijp gi i fi i pisi, te i go na sitafu de i nái komoto moo. Den fan fu mi, u teki mi a ini lobi o. A sani ya ne mi be wani kon taki anga u tide. Taki a de fanowdu. A de fanowdu fu u e booko den wan ya. Iniwan pikin sani di de, di u e tyai, u nái tyai en waka bun a ini a busikondee libi, u abi fu e kon e taki fu den sani ya. La Queen? Mi o saka. Miseefi abi wan taa sani fu go du. Mi abi fu du fu neti yuu tu. Da mi ná o man taki langa, a doo a wan yuu di mi be taki anga u. Mi hopu taki u fusutan. Efu wan lobiwan fu u de a ini sowan problem ini, u taki anga a sama de, u á fika en. Yu enke wan victime, ma yuseefi i de a ini sowan problem ini, no sidon taki. Omdat son sama ná abi a denki fu san ai pasa anga yu, anga a denki fu san sa miti yu a ini a moment. A moment di wan sama violer u sa san na en, di verkracht i, di banda i go, u sabi san na en, a sama sa tyai siki gi yu. A tyai siki kon kii yu. I ná a moni fu puu wan bee, a tyai wan bee kon gi yu. Wani i no wani, a bee de e bigi, yu abi fu meke a pikin de. Ai tyai traumatisme kon gi yu, e traumatiser a bigi. U sabi san a sama de e du te kaba. Yu e feni taki a taawan libi. Da na wan bun, na wan switi gi u. Fi yu enke mama mu sidon da i teki a sani de taki i ná o taki. Fi yu enke baala, efu sisa, efu omu, efu papa, da yu o taki a meisje no mu taki, efu a boi no mu taki. Bika fa a de a umanpikin, taki den e banda umanpikin e go, a so den e banda manenge tu. Manenge e violer o. Son uman de ya so, gaangaan mama de ya e violer a pikin boi o. Ma di yu o go a sikowtu den o taki yu a manenge. Den sikowtu seefi a lafu den o go e lafu. Omdati den e feni taki yu a manenge, yu mu abi deki ati, a sani de na fu koti puu, na fu fei puu, na seks puu. Ma yu no wani. Den e violer manengee. Na sende e seni fu go taki. Ma pe yu sabi taki san a du en anga yu de, yu abi leti. Tyari a feti go fu te enke a faawe, tyari a feti go. Wan uman banda yu go, yu no ben wani, a foseli yu, a e muliki muliki yu ede, a fu te enke a foseli yu go. Tyari a feti de go. Èn un no mu aliki namo taki fu di mi taki na banda go, dan na banda go wawan o. A moment di wan sama tyari wan fasi a yu, winsi a no poti en pipi a ini yu popo ini, ma a tyari wan fasi a yu taki a e holi yu bobi, yu no ben wani, a tyari ana go holi yu mama, a e lobi ana yu kakapasi, e muliki muliki, tyari a skowtu. Taigi yu famii. A no namo namo a mus go a ini yu popo ini, ne na a e tyari a selmo fasi a yu, fa den e taki a sani moo, mi á sabi moo. A moment di yu si kande de, yu e pasa, naki ana yu kakapasi, yu e luku taki a yu p'pa e du a sani ya, yu e luku taki a yu baala, buurman, omu, neef, a no kan. Tyari a skowtu. Tyari a lanti. Taigi yu famii, meki den kai na en buba. Omdat a no mag. Yu no mag. Mi anga yu a ná uman anga man a ini osu ini. Fu mi taampu kon, da yu tyari ana kon a mi bobi. Fu mi taampu kon, da yu tyari ana kon a mi popoi. Efu kon tai pipi e luku mi fa mi e puu mi koosi. Ala den sani de, a moment di un si den sani de. Harcèlement sexuel, merci. A moment di un si den sani de, lon seefi fi yu a pikin meisje go taigi yu p'pa. Go taigi yu m'ma. Go taigi sama yu kisi, efu den no wani yu e go a sikoo, yu taki a taki de a sikoo. Un o piki mi baka. Lobi e go miti un pe te un de, un teki mi a ini lobi. Mi hopi taki un fusutan. Te sowan sani pasa anga yu, naki 115. Na a se fu Saanan. Yu naki a nombu de, fufuu a telefon fi yu m'ma e luku a lok ala yuu ten. Yu go naki en, yu go bel taki bika a á wani aliki. Yu enke Soolan, yu naki 17 efu 39 19. Winsi yu no man bel, go a wan buurman go taigi en. Go taigi yu sikoo peesi. Taigi sama yu kisi. Yu á mu feele. Den no man kaw yu guli. A winsi den e biti yu seefi yu o fii, ma den no man kaw yu guli. Sama de di o yeepi yu feti a feti ya. Speciaal sama de di te a sani ya pasa, di ne yu famii no taampu a yu baka, den e yeepi yu feti a feti ya, yu á mu feele. No teki feele, no teki seni a wisi. Yu ná a ná wan seni. Yu de bunbun, yu a ná lawman. A ná siki yu siki. Na di a sama ape e siki, ne den a leba libi di den abi, ne a tyai a yu wan fasi. Lanti, gaan lanti, mi begi un taki den sama de, un koti den toli. Efu un no man koti den toli, da un sooto den. Un sutu den lawman pin. Un no man sutu den lawman pin, te un sooto den, un no puu den moo. Te den komoto, den e moo ogri. Den na leba. Un yee? Un kan bel seefi tu, enfant en danger, 119 tu. Un bel. Lobi e go miti un, mi hopi taki un fusutan mi, soso lobi gi un te na ten. Un teki mi a ini lobi, te enke moo lati baka. A Lucian ben kon gi un wan pikin kaagi fu san mi e si e pasa a ini un kulturu, busikondee sma, san e pasa a ini son nasi di den e luku taki a sani de a sen, ne mi ben kon gi en. Son sama a ná o switi gi, bika saide, efu yu de a ini a problema ape, a e kwinsi yu fu taki. A ná o switi gi yu fa mi kon taki, ma mi ná abi pisi anga yu, bika fu saide, te wan sani e pasa so, yu mu booko en. No teki en oli fi yu wawan. No teki en feni taki yu e de o yaki. No teki en feni taki yu e na sen sani gi yu. Go taki. Di yu be o kon si mi e nyan buurman toli, efu mi be e leki buurvrouw, efu buurvrouw be e leki mi, yu be o go taki. Di yu o si mi e pasa soso sikin anda, efu mi meki seksi felon, efu mi du disi, yu o teki en paati. Yu be o go taki. Soseefi te a kai a yu boto, ma a sama di du en anga yu a no du bun, taki tu. Da wi e wooko na a wan. Lobi e go miti un. Un teki un neti switi. Den di e abi weekend, un pasa un weekend a ini lobi. Den di abi problema, un kee gu sani anga un. Soso lobi e kon miti un. Èn a taki ya wan kaba ete, wi e tyai en wan kaba baka, a e go doo. Soso lobi gi un te na ten. Den di ben de anga mi, den di kon luku mi, merci beaucoup di un participer. Soso lobi gi un a ini a ten. Lobi. Hello, den fan fu mi fu TikTok. Merci fu un ben de so ipi sama di participer a ini a direct ini. Merci den di seni cœur gi mi, den di ben e seni den commentaire. Merci, soso lobi e go tu. Ma na a sani ya mi ben wani taigi un taki na wan sujet di den sama e holi en tumisi kibi. Den sama no e puu den sujet ya kon a doo. Te yu o puu a sujet ya kon a doo, na kosi den o kosi. Luku fa mi e taki en ya ye. Mi sabi taki mi o kisi omen kosi. Luku fa mi e taki en ya ye. Den no o kon connecté tyai ipi, bika fu saide, a na soki toli di e faya ini a momenti de. Den no o kon, den no abi si a momenti de, sani no e switi gi den ini den yesi, san den wani yee fu den mu yee. Den no abi toobi, da den no o kon commenter ipi. Den no o kon gi yu a power fu san yu e du ya fi yu mu du en go moo fesi. Den no o gi yu a kaabei. Ma un den wan den di participer anga mi. Un den wan den di participer, a switi gi mi kaba. Bika mi sabi taki, taki o taki gwe. Efu mi taigi un ye, den no e meki partage o, den no e lobi den wan ya. Ma Trans a abi fu de a ini a osu ini, bika son sama e feele fu go taki. Son sama e feele fu go ogii kaagi. Son sama e feele fu, Gadu di mi o, son sama e sen. Ala problem e miti a sama ini a momenti ape. Ma yu di no de a ini, da problem no e miti. Ma yu di sabi, da yu e si taki gaan Gadu, mi á mu sen moo. Gaan Gadu, o, i ben sa go a sikowtu, o, taa sama de fu yeepi, ne i parent wani yeepi, ne i famii wani yeepi, taa sama de, da den e kon sabi ala den sani de. Ma efu a sama imagine a e kii a tapusei. A e de anga en telefon namo. A no e sabi bepaalde wet. A á sabi taki na disi tyai ipi anga somen somen. San a o du? We, en baala be du en gi en, en papa be du en gi en, en omu be du en gi en. A sidon. I de ape, i no wani a bee de, na violer den violer, a gi yu a bee de. Wani yu á wani, i sidon. I fusutan mi? Dus da yu abi fu kon taki ala den sani de. U e gi soki toli a tu, u e gi osu toli a tu, u e gi lobi toli a tu, man anga uman libi a tu, ma den wan ya u abi fu e booko a doo saafi saafi. Bigi bigi a o taanga, ma wan dei u o lafu. U no sabi fa u e participer anga den komoto anga den sani di u e du ya, taki taa sama di e sidon seefi tu, Gadu. Onku san a sama ya sikiifi, a leisi, i gi en wan toto. Den di e sikiifi negatief, u e gi u faya. Gadu o si anga u. U fusutan? Ma u e bigin gi u faya na a se pisi ya. Omdat i no abi fusutan. Èn a momenti di i no abi fusutan, u e boi. Efu mi be abi wookoman, den wan de den be o go e trier den, da den bloquer. Omdat u no abi fusutan. Ma toch mi e seni a lobi gi u, lobi e go miti u, u e gi useefi 22 heures, 22h30. U fusutan? Lobi gi u te na ten, mi o connecter baka. Soso lobi gi u.